right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Just dey watch me live. If you dey hear me there, I don't know whether you dey hear me. Still on the matter, try hear me. If you no dey hear me, use and continue to clear your ear. Yeah, still on the matter. All right, the question I throw enter street today na a very simple question. Whether e good make jealousy dey dey for marriage or make jealousy dey dey for relationship. You advise am or how you see am? Jealousy for relationship, e dey too much or how dem take control am? Anyhow, jealous for marriage, for relationship. Na the question I throw be that, sha. I dey see some fine fine topic for this news today. Oil tycoon Omokore buys Rolls Royce for girlfriend, for just babe o, na im be Rolls Royce. Babe na im buy Rolls Royce for. Maybe family dey hungry, wan kill am, dem buy Rolls Royce for a babe. Women, sugar daddies, na God go judge you now. I know say you always dey in hurry. Since when I dey meet you, na so so hurry you dey hurry. No day you go ever dey smooth. Oga, good afternoon. Madam, good afternoon. Wazobia TV. Good afternoon. Yeah, where you dey come from? I'm coming from Orile. Orile, hey, yeah, you don tire. I know say you tire, na make you relax small so that you no go stress yourself. You know that kind thing now. All right, so on the matter, you don marry, abi? Yes, sir. With four kids? No. 17 kids. Ah, na one dozen. All right. One village. Why you don build house? Abeg, Nigeria hard. Nigeria hard, abi? Plenty, so you need to control your. Of course, of course, of course. All right, still on the matter, I get question wey I throw. E good make jealousy dey for marriage? E good o. How? Ah, hey. If you no jealous, you no go protect wetin you get. Eh? Of course. Why you feel? Why you talk like that? Okay, somebody wey you no love. You know, you go just, if you no love the person, you go dey, I don't care. If you wan loss, make e loss. Make e loss. But somebody wey you love, you go over jealous the person. Even God go talk am say him dey jealous when he see people dey serve another god. Na true. Ehen. So anything wey you love, if you love your husband, you go dey jealous. You no go even let another person. Where? You no wan lose am. You no wan lose am. I feel you. All right, still on the matter on Street Chance on Wazobia TV. Na don hear am say jealousy dey good for marriage, but me, I never still gree. Me, I never still gree. I never still gree. I never still gree. Bro, how far? Bro, how far? I get one question I wan ask you. No rush. And I know say you must answer me. I'm time conscious. All right, bros, e good make, you know say na road we dey. E good make jealousy dey for marriage? No. Eh? No. E good? No, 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 no. No, talk now, just talk. No, it's not good. Why? Why is it not good? In marriage, that's what you are saying. In marriage or relationship, anyone. In marriage, not relationship. In marriage and relationship. Because of in jealousy, there are a lot of things that happen. Some kill because of jealousy. So I don't advise that. You advise that? Yes, yes. All right, yes, still on the matter. Shebi you dey hurry. Continue your hurriness. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. They say whether jealousy good or jealousy not good. On a day. All right, Baba, Baba, how far now? Where you dey go? You no dey go anywhere. Where you dey go? Junction. Yeah. You don marry, abi? Yeah. Six children, abi? No, just only two. Only two. E good make jealousy dey for marriage? No, there's no jealousy in marriage. E no good? Yeah. You no like am? Yeah. All right, sir. Madam, what of you? It's not good. You sure? Why if you say not good? E fit cause a lot of problem. E fit cause a lot of problem. So e no good make Anyhow, just trust your spouse. You sure? Bros. All right, still on the matter. Which road? Which road you want me to do? This road now, this road, this is Thomas Road now. That road you need to do it for us. You need it, yes. How long the road don spoil now? For past 2 years ago now. Dey talk well, talk well now. For past 2 years ago. Yeah, please. How the road don spoil? For past 2 years ago. So please and please, we need the help. Need government to do it for us. That's our prayer, please. Okay, okay. All right, if you dey hear me there, if you dey watch me live, this one na your Street Chance on Wazobia TV. You hear that guy complain now. Governor Ambode, I believe say you go dey watch this program now. Try make dem do this road, make this road dey okay. That kind thing. You know the road wey I talk. What is the name of the road? Bode Thomas Road. Say na Bode Thomas Road. That road wey link to Orile Odoyin bus stop. When you dey come for inside Bode Thomas, that road wey link to Orile bus stop. Understand so? Abeg, Oga Ambode, make dem try do am. If you see the road, very bad, very bad road. You dey hear me so? Still on the matter. Yeah, all right. But that one, apart from that one, that na one side of the thing wey be say I dey do today. But Oga, how far, you don marry? Yeah. This your cap make dem say I dey fear. Okay, I no dey fear. I know say na your chairman, you don hide. I know say na your chairman. Yeah, I don marry. Your chairman. Yeah. You don born like four kids, abi? Yeah. Eh? Exactly four. Four. Yeah. Eh. Yeah. E good make jealousy dey for marriage? No, no be like that. Why? E no good. Because marry one, it's okay. No marry two. I tell you say chairman no dey normal now, but chairman no balance at all. Chairman no balance. Answer one question, go talk another thing. Check out that kind thing. Still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Yeah, bro, bro, bro. Yeah. Come, come, mo talk. How far? I know say you no dey make this call. You just dey form like say you dey make call. Bros, how far, how you dey? No, I'm making call, my man. You are making call. Okay, I'm leaving. Make your call finish. Na business call. Na business call. Yeah. They wan bring money come. They wan bring money. Yeah, success. All right, still on the matter. Madam, how far? How you dey? Madam, how far? Which interview? Na money dey come give me. I don't. Okay, na money you dey find. Na money I. Oya, take, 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 take. I no get o, but I'll give you the small one I get. Come, come, come now, madam, come now. You say I dey joke. Abeg, leave me, joor. You must collect o. Madam, take. Take. You know, when you don waka waka tire for this country, na wetin the condition of this country dey cause be this. Person come shade this morning, e shade finish, you come dey sleep on top of the shade. Eh? This country, make una help us o. Make una help us o. Madam, receive the anointing of healing now. Receive the anointing. You never chop. You never chop. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Bros, how far? How you dey now? I'm fine. Hey, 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 you don make your call finish. E good make jealousy dey for marriage? Eh? For relationship, e good make jealousy dey. E good make man dey jealous or woman dey jealous? Make both of them dey jealous. Why you talk like that? Because without jealousy, there is no genuine love. Eh. Yeah. Are you sure? Yeah. But what if you come jealous, jealous, cause another thing? No, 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 no. You will know how the level you will go. Eh. Yeah, yeah, yeah. So you don jealous before? You dey jealous well well? I dey jealous now. Eh. You sure? Yeah. You sure say you dey jealous? I dey jealous. Your face no be like you dey jealous. Your face be like freelancer. Anyone you see, you take. No, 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 no. I dey jealous. Anyhow, anyhow, anyone you see, you take, abi. All right, gbekede. Gbekede. Gbek. Sweetheart, how you dey? How far? How you dey? I know why I stop you when you ask this question. You dey, are you in a relationship? I'm married. I know you are married. I notice am, 'cause when I see your ring now, but you hide your ring. Why you hide am? I no hide it o. Ah, this your ring, no be ring, na bangle be this o. No, na ring o. Because na wedding ring. Na wedding ring na. Yes. Which camp you dey here? Which camp? Which camp they put you? Na this Lagos. Na this Lagos, eh? Na Amuwo Odofin, under Amuwo Odofin. Under Amuwo Odofin, eh? Yes. I know say dem plenty like that. Oh, but you see wetin dey there, eh, babe? I wan ask, e good make jealousy dey for marriage, for relationship? Yes, sir. So you dey jealous? I dey jealous, sir. So your guy fit just dey like that. If you dey see am with another babe now, you go dey vex. Of course. You know whether you discuss business? No, I will be jealous because I love him. So you go just dey jealous because you love am? I will not like him to cheat on me. He no go cheat on you now, but he just dey do business with the woman. Business is quite different from another relationship. Okay. Now. So if you just see your man dey with woman now, you go first harass the woman, abi harass the man? I will first of all confront my husband, maybe privately, yeah, before reacting. Before reacting. Yes. Nice one. Na wetin I wan hear from you be that. Still on the matter, Street Chance. Gbeke. See this babe wey I dey wait for since. Na you I dey wait for. This thing wey you dey do no good o. Ah, how far? Are you in a relationship? Yes. Abeg, you get wetin you go do for me? Fit speak pidgin English? Yes. You go speak well, because the way you dey turn the mouth, go be like say you be a foreigner, and I know say na Orile here you dey stay. No, I no dey stay for Orile. The package too much, abeg. Where you dey stay? I dey stay for Oteyin Estate. Eh? Oteyin Estate. Oteyin Estate. Yes. That estate no dey for Lagos. E dey for Lagos. Na only yours form the name of the estate. No, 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 e dey for Lagos. If you reach Abule Ado, you just need to just enter one bike. You don enter the estate. You don dey give me answer. I dey, so small, small. Small, small. Yes. But e good make jealousy dey for marriage? or relationship? E good. Boyfriend and girlfriend relationship or marriage, e good. Why E good, e good. You know say for Bible, even God come dey even dey jealous the people wey be say him call him own people. Jealousy take style be like wetin dem dey call love. Okay. So e good. Wetin dem call love. So e good for So e good, yes. Ah, how long you don dey date your guy now? 4 years. And una never marry? I no ready for marriage now. Why? Na me be the woman now. You know say I calculate something, eh. The years wey you go dey as single person plenty pass the years wey you go marry. Yeah. And so like, no be wetin you go rush enter. Everything for life deserve to be planned. That's my perspective. Okay, no, wetin you try tell me say the years wey you go dey for marriage plenty pass the years wey you go dey single. Single person. Yes. So you no need to rush enter. You no need to rush enter. Seriously. Why you tell me say you never marry? In short, I wan marry now. You, I wan marry now. No problem. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Once again, my name is MC Shaggy. Be like say na like this, like this. I no wrap am up o, but auntie, thank you very much. God bless you. All right, still on the matter. Gbeke, gbeke. I never get wetin I want. Get wetin I dey find. Get wetin I dey find. Mama, how far? Good morning. How far? Good morning. Yeah, well done. Wazobia TV, dem dey watch you now. Live. Wetin? E good make jealousy dey for marriage? I no fit answer that one. You no fit answer that one. Why? How jealousy go dey for marriage? Why you talk so? Jealousy no fit dey for marriage. Because he love the man or the man love the girl before he marry am. Okay, jealousy no fit dey for marriage. No. All right. So now the matter, Street Chance on Wazobia TV. Quick there, quick. Where wetin you get to know? You know about love. You don get love. I love. You know love. I be love. Go like I know na love. You dey do and run. Well, Romeo and Juliet. Go like na dey do point and kill. Hey, where you poor? Hey, you poor? Hey, you poor? Point and kill. You know, ah. All right, come, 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 come. E good make jealousy dey for marriage or relationship, boyfriend and girlfriend relationship, anyhow? No jealousy. Yeah, jealousy. E good now. Why you talk like that? Because if you no jealous, why you want to know maybe your girlfriend love you or not? If you love your girlfriend, you must jealous now. Yes, I. You dey sure? Yeah, sure. Make jealousy dey, abi? Oga, you sure make jealousy dey? Jealousy go dey now, because if I catch somebody with my wife, or only my wife, I can kill somebody. Only your wife you can kill somebody. Yes, but the girlfriend, anytime, everybody property. Since when you stand here, since I dey look your face, you be like killer. I dey see am like that. Oga, good morning. How far, e good make jealousy dey for marriage? No, jealousy ke. Jealousy or for marriage or girlfriend? Husband and wife. Yes. Make dem jealous each other. Or make dem dey jealous. No, e no good. It's not good at all. What of for relationship? Say outside. Every relationship, you don't need to be jealous. Why? One, you must base your relationship in God's word. Yeah. Why? If you build your relationship in God, then your relationship will stand. Jealousy can lead to destruction of a relationship. Jealousy is evil. Once if you are jealous, and at the end of the day, the devil will, the satanic act will creep in. Manipulate you. You understand? Yes. And at the end of the day, you find out that before you poison your partner, you won't know. No even know. It has caused so many problems. Jealousy, and secondly, it is good to be honest to each other. In the relationship. In every relationship. God bless you. Yeah, thank you very much. All right, back there, if you dey watch me live, my name na MC Shaggy on Wazobia TV channel 195. Don't touch the dial. If you touch the dial, I go buy okrika shirt. No, not the okrika, na boutique o. I go buy boutique. Na boutique store. Bend down boutique. 1,000. Bend down boutique. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.